Tin nomborot biballakor, tin nomborot bidocor, ziba iman husar maikor dherabar. Aibar maikor lagi biyaggune gorat táke entezar. Hókkol maincé nam gorí zai ibar maik hoiyóne, maik hoiyóne bála. Ibar maikor cer forile cúndor ói za kawalor gola. Formaice toron dir torfottún uggúa aijja tuáñlla, biyaggune dua goijjó, maikor dherabar Iman Husen báiyolla. Maikor dherabar ziba name Iman Husen, ó musúlman hoçé faiyum, duniyait ar ibar moton. Buzé yó bái gorib dukkár mon. Iman Husen báiyor dillan kúla. Iba manúic sailé beci bála. Iman Husen báiyor dillan kúla, ibar maikkún sailé beci bála. Manúic sailé yattún bari bála, yattún bari bála. Tin nomboror bidocor ziba asé re maikola. Tin nomborot ziba asé fúniyo maikola. Iman Husen báiyor dillan kúla, manúic sailé beci bála. Ibar maikot cer forile cúndor ói za gola, cúndor ói za gola. Añí buzí de ibar dhikka honókiya nai folla. Ibar dhikka honókiya nai folla. Añí buzí de ibar maikor dhikka honókiya nai folla. Ibar dhikka honókiya nai folla. Tin nomborot bidocot óiye báiyain ibar gór. Beci buzé, beci buzé gorib dukkár hóbor. Tin nomborot bidocot óiye báiyain ibar gór. Añí buzí de iba beci lo gorib dukkár hóbor. Olfo thiañt maik di fela gorib dukkalla, osohai maincolla. Añí buzí de ibar dillan kúla, añí buzí de ibar dillan kúla. Iman Husen báiyor dillan kúla, manúic sailé beci bála. Ibar maikot cer forile cúndor ói za gola, cúndor ói za gola. Ibar dhikka bála manúic honó zagat nai folla. Ibar dhikka bála manúic honó zagat nai folla. Gorib duikka zodi báiyain tiañ foicá no faile zuri, maikor dherabar Iman Husen báiye tiañ foicá no kúzibo zur gorí. Zeddur kúci e diba tuáñra, raikké tuáñralla, raikké tuáñralla. Iman Husen manúic beci bála. Iman Husen manúic beci bála. Iman Husen manúic beci bála. Ibar dillan fúno beci kúla. Beci no kúzibo báiyain, ibar maikor barar dam. Thiañ foicáre honódin íbaye no de de dam. Mone hoilé, mone hoilé besa foillé besibó. Fúno íbaró garsam, garsam besa foillé, garsam besa foillé yóddo besibó de. Gorib duikkalla, gorib duikkalla. Añí buzí de íbar dillan kúla. Añí buzí de íbar dillan kúla. Iman Husen báiyor dillan kúla, manúic sailé beci bála. Íbar maikot cer forilé cúndor ói za gola, cúndor ói za gola. Íba maik loiyé de ocóhai maincólla, maik loiyé de ocóhai maincólla. Biyar bari zemen temen dile yó wazor boyan. Ek fura yóddo no goré báiyain íbar maikor dam. Biya cádi zemen temen goillé yó wazor boyan. Ek fura yóddo no goré báiyain íbar maikor dam. Aró thiañ foicár zur no goré, háfes ololla, háfes ololla. Añí buzí de íbar dillan kúla, íbar maikó beci faiyí bála. Hokkol kempot bái añára gorí zai mahafil. Bout maikot cer forite ó bái ói zagói muckil. Hokkol kempor bútore ó bái añára gorí mahafil. Bout maikot cer forite añárattún ói za muckil. Kintu íbar maikot zeto cer fore ó bái, etoka, etoka gomla, etoka gomla. Añí buzí de íbar maikkún beci bála. Abbar íbar dillan beci báiyain kúla. Añí buzí de íbar maikkún beci báiyain bála. Cúndor gorí kawal olor gola. E hotalla torona bori dirai bála. Dua goijjó biyaggúne Iman Husen báiyolla. 3 nomboror bidocor Rocid Mazi, íbar dhake, íbar dhake Iman Husen báiyor gór. Cecor hále tuáñrare maikolar diyum nombor. E nombor loi, e nombor loi íbar loiya zuka zuk óibolla, zuka zuk óibolla. Cúndor ói za kawal olor gola. Íbar maikkún faiyí beci bála. Cúndor ói za kawal olor gola. Íbar maikkún óiye beci bála. Íbar nombor óilde 01817374375. 01817374375. Íbar nombor óilde. Nombor dilam etorona de fúniyo amol gorí. Íbar loi zuka zuk óiyo tuáñra telifón gorí. Íbar loi zuka zuk óiyo tuáñra telifón gorí. Telifón gorí zuka zuk óile tuáñra cánti, cánti faibáre ebela, cánti faibáre ebela. Íbar maike cúndor gorí kawal olor gola. Cúndor gorí kawal olor gola. Iman Husen maikor dherabar manúic bála, dillan sailé, dillan sailé beci kúla. Maik ainné de gorib duikkalla, Ocóhai maincólla, ibár maikkún faiyí beci bála. Cúndor gorí kawol ólor gola. Abbáre toronot nombor diyí aide tuáñr Allah. Biyaggúne zuka zuk óibolla.